İran ve Iraqta zelzele qurbanlarınıñ sayısı 450 insanğa qadar arttı. 7000-den ziyade adam yaralanğan. Zarar körgen memleket ükümetleriniñ soñki malümatıdır. İran akimiyetiniñ esaplavına köre, qararnen 30 biñ ev berbat olğan, sakinlerni muvaqqat barınaqlarda yerleştireler. Faqat yer er keske yetişmey. Bundan da ğayrı, insanlar tekrar yerastı sarsıntıları neticesinde binalarnıñ tüşmesinden saqına. Zarar körgen rayonlarda yaşağan sakinlerniñ bir qısmı gece soqaqlarda qaldı. Şu arada ava arareti 5 dereceden aşağı tüşe. Qurtarıcılar İrannıñ Kermanşah vilâyetinde qıdıruv ameliyatını bitirdi. Şu yer felâket neticesinde ziyade virane alına keldi. İnsanlarnıñ çoqusı zelzeleden soñ evlerinde bulunmağa çaresiz olğanına şikâyet ete. Bütün bu insanlar muvaqqat yaşav içün tentlerni alacaq. Felâket sebebinden evleri darma-dağın etilgen sakinlerge ise ödünç ve subsidiyalarnı berecekmiz. Yaşağan yerlerine baqmadan, büyük şeerler ya da küçük köyler olsun.